Вайн лаьа-кх, хӀай АллахӀан дуьхьа суна дукха дезаш даш, хӀокху аятций вай Ӏамал яр, хӀокху аятан вай дика ойла яр. И ду-кх иза АллахӀ Дала Ша хьахийна долу цӀена сийлахь ву иза, Суратул-Бакъарахь чохь. Иштта кхайкхам бу-кх и АллахӀ Дала беш, веза сийлахь ву иза, массо а нахе, керста адаме, бусулба адаме, стаге, зудчуьнга, жимачуьнга, воккхачуьнга, вехаш волчуьнга, къечуьнга, массо а нахе беш кхайкхам ма бу и АллахӀ Дала. АллахӀ боху, цӀена сийлахь ву иза: «ХӀай нах, – боху АллахӀ Дала, – хӀай нах, Ӏибадат дайша шайн Далла. Шайн Далла Ӏибадат дайша, хӀай нах. И ву иза, шу кхоьллина волу, иштта шул хьалха дӀабаханарш а кхоьллина волу. Шу хила тарло-кх АллахӀах кхоьруш». АллахӀера кхайкхам бу-кх хӀара вайга беш, цӀена сийлахь ву иза, цхьанне Ӏибадат ца деш, къаьсттина шена Ӏибадат делаш аьлла.